Пӱӱл республика синінде иртірілчеткен «Ине тілі» марығда 11 ӱгредіг заведениезі араласхан. Ағбан городтың, Асхыс, Пии паза Шыра аймахтарының ӱгретчілері паза ӱгренҷілері хада пірге чайаачы тоғыстар тимнееннер. Оларға паба-іҷелер ідӧк хозылғаннар. Полған на ӧме алыптығ нымах хоостыра изен-минділезіп, ойыннар паза кӧзідіглер турғызып, видеолар суурып ысханнар. Марығ фестивальның хоос-хобыра чоохтиры ӧӧн чардығына ӧменің пір кізізі тимненген. Хай піреелері чатхан хоостыра узун кизектер чоохтаан, пасхазы тізең артисттер чіли ӱннер алыстырып, нымахты толдырған. Чарғыҷылар паза кӧрігҷілер алнында чайаачы узын тоғыс пала кӧзіткен. Пӱкӱле марығ араласчыларының саны 80-ға читкен. Ол марығда ӧӧнінде ӱгренҷілер, пістің республиканың ӱгренҷілері марығласчалар алыптығ нымахты хобыра чоохтирына. Таныхтирға кирек, алыптығ нымахты хобыра чоохтирға піс 2022 чылда пастаабыс, я. Пастағы халығ пу марығдың пӱтче команданың позының таныстырғаны, ол дистанционно иртче тіпче. А мынзы марығны тоосчатханда халғанҷы мындағ халығ тіпче, ол алыптығ нымахты хобыра хығырары. Доможаковтың адынаң Национальнай библиотеканың улуғ залында пайрамға чон тығырама чыылыс парған. Ол санда фестиваль араласчыларының ӱгретчілері паза туған-чағыннары. Кӧзідімге Асхыс аймаандағы Илимор аалның чуртағҷылары Тагир Боргояковха хабазарға ӱнетін килгеннер. Ӱс чолдағы школаның читінҷі класстың ӱгренҷізі пу марығда пастағызына араласпинча. Ол чыл сай сыйыхтығ орыннарға турысча паза чайаачызын тыытча. Ирінің кӱлігі хулаттай, хара хула атха алтын турадыр. Улуғ хуйын чіли сығып, айланып сығып парып чададыр хулаттай. Чирнің ӱсті солып чададыр. Айланып килген турып, аттың ахсын тохтады тартып, архи-сари харап турадыр. Таныхтирға кирек, «Ине тілі» тӧстелгеннең Пии аймаандағы Хызыл Харасуғ аалның кічіг чуртағҷылары марығда сыбыра пастағы орыннарға сыхчалар. Пӱӱл пазох чиңісчі пол пардылар. Мындағы ӱгретчілер оолах-хызыҷахтарны пос тілінең матлама чоохтазарға кӧніктірчелер. Минің нағы ӧменең піс араласхабыс пу халғанҷы халығда, мында пістің, ниме, хызыҷах Кочубеева Катя, ол пістің кӧрбин чоохтир алыптығ нымахтың ӱзігін. Пу марығға пістің олғаннар хынчалар, піс ӱзінҷі чылы пу марығда орын алып, ікі чыл пістің пастағы орыннар полған, ікінҷі орын, аннаңар, ниме, пістің ӱгретчілерге паза олғаннарның кӧңніне чатчатхан марығ тіп сағынчам. Ай хуҷын, иркем кинҷеп тіп турадыр. Читіңер табырах піске, чаҷаңар хайди даа полтыр. Ай хуҷын хыс чахсызы айланып сығара ойлаан. Алып хан хыс нигезі аның соонаң сыххан. Ойлап киліп хыс чахсы ах ирге ибге кире ойлаан. Айланып киліп кӧрзе, чабал сырайлығ хыс хан ӧскіркі тӧзекте инеліп одырып одыр. Ағбандағы школаларның хакас тілі ӱгретчілері аалдағылардаң ідӧк халбинчалар. Городтағы 22-ҷі, 24-ҷі, ӱзінҷі ӱгредіг заведениелернің паза Катановтың адынаң национальнай гимназияның ӱгренҷілері фестивальда чыл сай аралазарға кӱстенчелер. Оолах-хызыҷахтар кибір хоостыра чазанчалар, чоохты ипти паза пілдістіг читірчелер. Лёня Таданов саблығ хайҷының сӧбірезінде тӧреен ол. Чылдаң чылға алыптығ нымахтар хығырып, ол араласча. Пілдістіг, алыптығ нымахтың тілі уғаа аар. Аннаңар ӱгрене-ӱгрене кізі алыптығ нымахтың стилін, хайди пазылчатханын, я, хайди хығырылчатханын сизініп одырча. Аннаңар хайдағ даа марығ полза, олар Боргояков Азистең хада Лёня пістің школаның алнын алчалар. Хаҷан даа тимделер аралазарға даа марығда. Республика ӱлгӱлері, ХакНИИЯЛИ паза региондағы «Ине тілі» халых пірігізі хакас тілін тилідер марығны анаң андар апарарға пӧгінчелер. Чонға паза ӧсчеткен тӧлге кирек паза тузалығ фестиваль чылдаң чылға кӧп кізі чыыпча. Араласчыларның саны хозылып ла одырча. Надежда Боргоякова, Арсений Симонов, хабарларға.